Nasa bangong katupad ang isda, busy sa tubig, murag diskarte sa kanto. Pag fishing iba'y ayaw kumpiyansa, murag hustler sa dagat, tanaw-tanaw sa tubig, aron makakwarta. Lambat o prisi, kinabuhi sa lawod at kung gitaya, maglampo aron sa Ginoo para makakuha o mga isda sa lawod. Mapuy akong kasadya sa pag-fishing, way hulong sa pagpaning kamot o pagpanagat, hangtod makuha ang gasa. Kalipay kung makakuha sa dakong lapu-lapu, kalipay sa pagpanagat hangtod sa gabi. Palawod ang stage, ako imong kauban nimo sa lawod sa kinabuhi. Bisan pag ang panahon mo hampak ka nato, silbing sa pangisda ang atong trabaho. Mga taga-baryo, kabalutan nga dili pamilyonaryo. Bawat sa kinabuhi, ilat lang sa lambat, ayaw kawala sa paglaom. Bisan pagulan silang kay bass fishing, iba'y ayaw kumpiyansa. Lambat o busy, kinabuhi sa lawod at kung gita. Bayan fishing, bayan fishing. Dakong mangga sa kadlaon, dasig lang. Palawod lang, tagihapon sa kinabuhi, simple lang. Tara na para makasayo na ta. Ang balut sa dagat, sa kabuntagon, gininhawa sa hangin. O kasi ka sa mga isda, ilabay na ang lambat, aron kita makakuha. Magdepende ang panahon, tinuod nga risko ang panagat. Sa dagat kami nabuhi o makakaon. Batch fishing sa baybayon akong namaan, among pangabilawang daw sa dagat. Paniguha o pangandoy akong baon, pugma sa tubig ipapaon sa akong pamilya. Sa kasakit o kalisod, dili mapalupig ang mo gihapon dalang nga unta makaginhawa. Mananakap nga magpabilin malaumon, sa init o ulan silang gihapon. Pili mo takas sa pagpaning kamot, mahimong ligon sa paglako. Maoy akong gisaligan, ayaw kahadlok o padayon ra. Batch fishing kisaligan sa pamilya, sa kahayag sa langit makita ra. Mga isda makuha, magpakitang pusit pataw-taw. Sa laot tara ari ba na, panumpa sa pamilya makalampos ra. Batch fishing sa baybayon akong namaan, among panganilawang daw sa dagat. Paniuhaw pangandoy akong baon, kugma sa tubig ipapaon sa akong pamilya. Sa kasakit o kalisod, dili mapalupig ang mo gihapon dalang na unta makaginhawa. Batch fishing sa baybayon akong namatan, among pangandilawom daw sa dagat. Paningguhaw pangandoy akong baon, gugma sa tubig ipabaon sa akong pamilya. Sa kasakit o kalisod, dili mapalupig ang mo gihapon dalang na unta makaginhawa. Ayan mga kabeseng, update tayo. Camera ang gamit ko ngayon sa bahag video. Naka-listahan ko kang cellphone pag dala. At saka tawa lang, baka mabasa dahil na yan. Madampong ang panahon. Sa ngayon, may dala tayong kate, pana. Double trip tayo. Alas 12 na. Parang na-enggan nyo kami sa kapagtalo ng mga tangigi kapon. Kaya nagdala kami. Pero ang amin talaga na sadya ay mamusit mamayang gabi. Dahil ko habang manggay tayo, manghuli tayo ng pain sa pusit. Dahil dalawa kami ni Christian, nandun, nauna. Yan. Subukan natin magamit ko kaya ano natin. Snipper. Yan. Kapitin.
Pangalawang panagat natin sa Patapataw sa linggo na to, itong Mayo. Ngayon na tayo mamusit, itong Mayo. 2 beses pa lang ngayon. Kung matuloy, kung di maganda, di magloko ang panahon. Wala akong cellphone yung dala, kaya wala akong kumpas na dala. Ang ginagamit ko lang sa cellphone ko yung kumpas. Kasi yung isang cellphone ko nga may GPS, nasira na. Ngayon, naiwan pa. Nagmamadali. Kaya yung baon ko rin nga tinapay, naiwan. Pero may kanin tayo. Ayan, may kanin tayo dyan. Okay na. Hindi ko pa napalitan ng Mentora. Pero maganda to kung malinaw ang dagat sa bukton, maganda yung kulay na yan. Ayan. Nandito pa tayo. Malapit na tayo. Ayan, nandito ka mga kabisay. Yan pala, shoutout ako. Shoutout ka pala kay Jun Tibidlat sa Samar. Amping sa mga biyahe mo ito. Walang Pasipiko. Basic din ang anak ko ay Jun Tibidlat. Meron din kay Joy at Picture. Shoutout. Hindi ako nakapag-comment kanina dahil TV lang ko na noon. Kasi kay John. Meron din sa aking mga pinsan niya suporta sa akin. Shoutout sa inyo lahat. Sa mga tindera sa business na noon sa aking mga vlog. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Shoutout sa inyo. Update kayo, update. Maraming salamat sa business lahat. Update ng mamaya. Kung meron kayong huling tangigi. Okay. Lagoy. Nasa bangong katupad ang isda, busy sa tubig, murag diskarte sa kanto. But fishing iba'y ayaw kumpiyansa, murag hustle sa dagat, tanaw-tanaw sa tubig, aron makakwarta. Lambat o prisi, kinabuhi sa lawod at kung gitaya, maglampo aron sa Ginoo para makakuha o mga isda sa lawod. Mapuy akong kasadya sa pag-fishing, way hulong sa pagpaning kamot o pagpanagat. Hangtod makuha ang gasa, kalipay kung makakuha sa dakong lapu-lapu. Kalipay sa pagpanagat hangtod sa gabi, palawod ang stage. Ako imong kauban nimo sa lawod sa kinabuhi, bisan pag ang panahon mo hampak ka nato. Silbing sa pangisda ang atong trabaho, mga taga-baryo kabalutang at dili pamilyonaryo. Bawat sa kinabuhi, inat lang sa lambat, ayaw kawala sa paglaom. Bisan pagulan silang kay bass fishing, ni bay ayaw kumpiyansa. Lambat o bisiki
kinabuhi sa lawod at kung gitaya Mag-ampo araw sa Ginoo para makakuha o maista sa lawod Mapuy akong kasadya sa pag-fishing way hunong sa papaning kamot at pagpanagat Hangtod makuha ang gasa Kalipay kung makakuha sa dakong lapu-lapu Kalipay sa pagpanagat hangtod sa gabi Palawod ang stage Ako imong kauban nimo sa lawod sa kinabuhi Bisan pag ang panahon mo hampak ka nato Silbing sa pangisda ang atong trabaho Mga taga-baryo kabalutang at di dito milyonaryo Bawat sa kinabuhi inat lang sa lambat Ayaw kawala sa paglaong Bisan pagulan silang kay bass fishing ni Bay Ayaw kumpiyansa Laban sa kinabuhi para makalahutay Mag-ampo sa Ginoo aron ang kinabuhi mula hutay Bawod sa dagat murag bitin nga musugat Ang pangikamot nato para sa ato pamilya ug higala Bass fishing ni Bay Ayaw kumpiyansa Nasa bangong katupad ang isda Busy sa tubig murag diskarte sa kanto Laban sa kinabuhi para makalahutay Mag-ampo sa Ginoo aron ang kinabuhi mula hutay Bawod sa dagat, morbid nga musugat Ang paning kamot na to para sa ato pamilya ug higala Bass fishing ni Bay Ayaw kumpiyansa Nasa bangong katupad ang isda Busy sa tubig murag diskarte sa kanto Bass fishing ni Bay Ayaw kumpiyansa Murag hustle sa dagat tanaw-tanaw sa tubig aron makakwarta Lambat o prisi kinabuhi sa lawod at kung gitaya Mag-ampo aron sa Ginoo para makakuha o maista sa lawod Mapuy akong kasadya sa bass fishing way hunong sa pagpaning kamot at pagpanagat Hangtod makuha ang gasa Kalipay kung makakuha sa dakong lapu-lapu Kalipay sa pagpanagat hangtod sa gabi Palawod ang stage Ako imong kauban nimo sa lawod sa kinabuhi Bisan pag ang panahon mo hampak ka nato Silbing sa pangisda ang atong trabaho Mga taga-baryo kabalutang at di dito milyonaryo Bawat sa kinabuhi inat lang sa lambat Ayaw kawala sa paglaong Bisan pagulan silang kay bass fishing ni Bay Ayaw kumpiyansa Lambat o busy kinabuhi sa lawod at kung gitaya Mag-ampo araw sa Ginoo para makakuha o maista sa lawod Mapuy akong kasadya sa bass fishing way hunong sa pagpaning kamot at pagpanagat Hangtod makuha ang gasa Kalipay kung makakuha sa dakong lapu-lapu Kalipay sa pagpanagat hangtod sa gabi Palawod ang stage Ako imong kauban nimo sa lawod sa kinabuhi Bisan pag ang panahon mo hampak ka nato Silbing sa pangisda ang atong trabaho Mga taga-baryo kabalutang at di dito milyonaryo Bawod sa kinabuhi inat lang sa lambat Ayaw kawala sa paglaong Bisan pagulan silang kay bass fishing ni Bay Ayaw kumpiyansa Laban sa kinabuhi para makalahutay Mag-ampo sa Ginoo aron ang kinabuhi mula hutay Bawod sa dagat murag bitin nga musugat Ang pangikamot nato para sa ato pamilya ug higala Bass fishing ni Bay Ayaw kumpiyansa Nasa bangong katupad ang isda Busy sa tubig murag diskarte sa kanto Laban sa kinabuhi para makalahutay Mag-ampo sa Ginoo aron ang kinabuhi mula hutay Bawod sa dagat morbid nga musugat Ang paning kamot na to
lang may gamay. Ay, at sa pan, sa manok saog. Ito na mga kapising, atin nuli. Alas 9:30 nakauwi na tayo. Ano oras? 7 kilos lang yung huli natin. 7 yan. 2,600 ang bita natin. Ito lang yung binta natin, kaunti lang mga kapising. Thanks God. Nga, wedos mo nakasawa. Ay, maraming salamat sa lahat. God bless. Fishing, dakong mga sa kadlaon, dasig lang. Palawod lang, pagihapon sa kinabuhi, simple lang. Tara na para makasayo na ta. Ang balut sa dagat, sa kabuntagon, gininhawa sa hangin. O kasi ka sa mga isda, ilabay na ang lambat, taron kita makakuha. Magdepende ang panahon, tinuod nga risko ang panagat. Sa dagat kami nabuhi at makakaon. Batch fishing sa baybayon akong namataan. Among pangabilawang daw sa dagat, paniguhaw pangandoy akong baon. Pugma sa tubig ipapaon sa akong pamilya. Sa kasakit o kalis o dili mapalupig, ang mugi hapon dalang na unta makaginhawa. Mananagkat nga magpabilin malaumon, sa init o ulan silang gihapon. Pili mo takas sa pagpaning kamot, mahimong ligon sa paglabo. Maoy akong gisaligan, ayaw kahadlok o padayon ra. Batch fishing kisaligan sa pamilya, sa kahayag sa langit makita ra. Mga ista makuha, magpakitang pusit pataw-taw. Sa laot tara ari ba na, panumpa sa pamilya makalampos ra. Batch fishing sa baybayon akong namaan. Among panganilawang daw sa dagat, paniguhaw pangandoy akong baon. Gugma sa tubig ipapaon sa akong pamilya. Sa kasakit o kalis o dili mapalupig, ang mugi hapon dalang na unta makaginhawa. Batch fishing sa baybayon akong namatan. Among pangandilawom daw sa dagat, paningguhaw pangandoy akong baon. Gugma sa tubig ipabaon sa akong pamilya. Sa kasakit o kalis o dili mapalupig, ang mugi hapon dalang na unta makaginhawa.